Namhlanje ke sivuke kutrenda umfana obizwa ngegama loba nguLuluvo Ngqaza kodwa ubizwa Luvo, apho ebebonwa kwivideo ebetha umakhulu wakhe. Kukho abantu ke abenza ivideo. Molweni ndanamkela kuMamgobhozi TV. So ke indaba eziphumileyo ke emveni koba sibone le video abantu bethe nkqo ku social media besithi lo mntana makabanjwe okanye naye abethwe ngabahlali. So siyasabona ke ipicture kaLuvo behind bars kwatshiwo ke nyani ba ubanjiwe, kodwa ke kwaphinda kwaphuma ezinye indaba ezichazayo uba umakhulu kaLuvo nefamily zithe kazobanjwa uLuvo, azivumanga ukwenza istatement. Nomakhulu akavumanga ukwenza istatement ngoba umakhulu uthi yena akasakhumbuli nalonto yokubethwa kwakhe. Asazi ke noba mhlambi bubudala, kuthiwa ke uye wahlaselwa si-stroke a month after uLuvo embethile. Umakhulu ebebethwe nguLuvo kule nyanga ipheleyo ngoJuni. So abantu ke bayathetha ku social media uba umakhulu mhlambi lento engasafuni ngoku uba abambe uLuvo, cinga abantu bazawuthi nguye ofake umzukulwana wakhe etrongweni, okanye woyika kwa uba uLuvo apho ephume khona aphinde ambethe okanye ambulale nyani kuba ethe wambambisa. Uninzi lwabantu ke ndibonela lapha ku comment section yale video bendifakile apha ku YouTube besithi uphi umzali walo mntana okanye baphi abazali balo mntwana bathathe esi silwanyana angahlali nomakhulu. Akakaveli ke umama kaLuvo lo besimva umakhulu naye kwivideo embuza ba uthunyelwe ngunyoko na. Mhlambi ke uyoyika uvela kuba already ngoku singabantu sesiconcludile ukuthi inoba umakhulu ebehlukunyezwa kangulo mama kaLuvo, kutheni ezawuthi uLuvo uthunyelwe ngumama wakhe. Khanikhe nitsho ke nina ke uba nicinga ntoni ngayo yonke lento, nalento umakhulu kucaca uba akazukwenza statement soba kubanjwe uLuvo lo. Ingaba mhlambi noba kugula okanye inoba u-influenced by ifamily okanye kuba enoloyiko lukaLuvo mhlambi ke nomama wakhe. uMamgobhozi uyabulela kakhulu ngokuthi nibukele le video, ndanibona kwivideo elandelayo. Bye.